Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Kali ini saya mau unboxing repar kit karburator Mio dari NPP ya. Kita buka saja. Seperti ini ya kemasannya. Mio. Kita buka saja ya. Di sini ada apa saja ya di dalamnya? Ini ada seal karburator ya, sambungan mangkok karbu. Ada cuk. Ini karetnya juga. Jarum skep. Setelan stasioner. Yang ini air screw atau setelan udara. Kemudian ada nozzle. Aman ya. Untuk pengerjaan rapi ya teman-teman. Ada main jet. Kita cari apakah ada ukurannya ya. Ternyata tidak ada angkanya ya teman-teman. Untuk yang originalnya itu 108 ya, sama seperti GL Pro CDI ya. Kemudian pilot jet, ukurannya di sini tertera 36 ya. Kalau yang aslinya itu 38. Jarum pelampung ya. Ini bahannya karet ya, tapi terlihat seperti logam ya. Padahal ini karet ya teman-teman. Tapi terlihat silver ya, seperti logam. Dan ini yang saya butuhkan ya, yang jarang didapatkan di repar kit karbu. Seperti repar kit karbu Fukuyama itu tidak ada ya. Di sini sudah disediakan koin dan baut koinnya ya. Kebetulan tadi baut koin yang asli saya lepas itu ulirnya memang rusak ya. Ini udah ada bautnya sekalian ya. Sayang sekali tidak ada nozzle-nya ya, seperti ini ya. Kalau Fukuyama biasanya sama nozzle-nya ya teman-teman, tapi NPP nggak ada nozzle-nya, cuma ada tambahan koin. Kita coba paskan dengan yang aslinya ya. Kalau yang aslinya sudah kemakan ini ya. Ini ada sisa ya, yang baru, berarti coba nanti kita pasang ya. Ini sangat recommended ya teman-teman, lumayan komplit ya. Ini main jetnya coba saya pasang. Dratnya pas ya.
Baik teman-teman, demikianlah sedikit review ya untuk repar kit karburator NPP Mio ya. Ada koinnya ya, ini yang jarang didapatkan di repar kit karbu lain ya. Saya pasang yang baru ya, ini yang lama. Rapet ya, sangat presisi. Ini nozzle yang lama kita ganti dengan yang baru. Pilot jetnya juga kita coba pakai yang NPP ya. Nanti kita lihat hasilnya ya setelah kita pasang. Mudah-mudahan tidak batuk-batuk lagi ya teman-teman. Repar kit karburator sudah dipasang ya teman-teman, sangat halus stasionernya. Semoga bisa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.